Tala Flavan Fabubonga Momo Tala Fou mai le se ufonga le la moa mole nei tau sfulmal tasio se te malua felua fa. Ua whaitioina le pāle mia fo mai Hawke's Bay, ona ole le tala whea ngai o lātou tūmaanga, talwai le awi le wha amomo i tupulanga Māori in Pasifika, ele o toianga wa a tupulanga talavauta i sfulfa. Hanga i ele ta ilua sfulfa tau sanga le mātutua, ini siaki e whaia fua i fo mai, wha pei ma au nanga tau si soifua, e fua i tūlanga o lātou i tō ainga tangata nuu, na sauno Christopher Luxon, e se tele fo mai le wha atinonga o lea polisi. Ma ua whea nei le minister soifua maloloina le mata upo pe ona ia le songa fua ma ua whaamaonia ua whaia ia i suinga na sauno Shane Reti. O le polisi a Hawke's Bay, sa leo ngatasi ma whaamatalanga o polisi al whainga malo i o lo tu ina tu wai whaatonunga na whaali al whaipule le leipa. Kushla tanga Ed Emmanuel o le East Coast e iei mafua anga tatau na whaatatau le polisi le pol kalamer soifua maloloina o Māori. O na sa mata wina pia i le tele o tau sanga ua tuanai, sa le ine avano o Māori in Pasifika ma ole ala fo ile na faali tono i foi numero fa mawina ole soifua maloloina mo Māori in Pasifika pe tai lo faali ele minister e tamau pelo na langolangoina ole avi esenga il malo le polisi ona pe Māori pe le Māori e ma fai lavono ma walunga le tulanga waenga mo mia ole soifua maloloina. E tu samalilua se lau tolu se fulunga aluenga ua wha malo lo. Ina ua whaile whai unga se tasi o company telele o ngā tutono le moto i mātou. E tāpuniania na whalenga o si lau papa se lua na wha maonia le polenu o roa pehu Western Curtain. O le a tāpunia le Winstone Pulp International i ona lala se lua le o ngā tutono le moto i mātou. Ona ua le ngā whatia le tau o le eletise sa wha ngā soloni fono tanga i naiva yaso utua nai. A le Winstone ma kampani eletise le Mercury, whaapea ma minister al malo e tau sa ili se awala, ina ia whaawawa i peona whaatino au na ngā whalau papa i karioi matangi wai. Sa whaia se talo sanga sainia le to tele le vai astal wai, ina ia whaasau le kamupani, ma le pupolenga ona ole a pei oni a aieleni tangata ino no whai. Na whaamata uina le minister o puna o Shane Jones le whaamutanga le pulenga o eletise, pe a le ngā lulu e malo se whaatula fonoina tau o eletise. Ui ilea, ele i lama se ngā yoinga le malo i le mata upo. E whaita wafe whaamomonga o tangata whai la fonga o lo ave ele ofisa o la fonga i au nanga fsota inga po social media platforms. Mo whaasala launga whaatosina e whaonga ina se polo kalame o talitonu la au whaito la fono whaabao malo e le lava e pui ei whaamomonga patino o tangata pe ona ta awai su enga mali poti alele te o New Zealand. Na whaalia David Buckingham o se kone sale mo mta apui ngā luenga i Queenstown o se ngā yoinga ua whaalata ina ile au whai la fonga. Na ia ta ua foi ele ise nga yo inga lau fai la fonga i mawhai iai ona e titau ona ave o lātou whaamomonga patino ma le tūlanga o lātou la fonga i le IRD ai o le ai umane ua o le Facebook ma le LinkedIn ia whaamomonga i se pepo whaamatalanga o lo ta ua le ofisa o la fonga e ato o tua le puipuinga o whaamomonga e whaongaina i se whainga ta ua le hashing e sui ei mata i tusi i fwai numera e le wao le tolu se fulu ma le lima se fulu le numera o ni tangata filifili le IRD le masina e whaongamuni whaasala launga whaapitoe lungo le Facebook, Instagram, LinkedIn, po le kukol. O lisi e whaasala lau i masina te itasi e whaasino tonu i mata upo e peo nono ngā tupeta mai tia onga. O no lo whailawa masui le numero i lato nofo i atuno i fafo taluwai o e o lo sifi au mau i fafo au isi foi o lo toi foi mai le atuno. O nei lisi o atulu ta ilima se lau wafe e iai mai ngoa o aso whanau to atusi, telefoni ma e-maili. E whaonga numera e sui ei mata itusi pe atu i lunga o penga sota inga. Pe ta ili masino i ulai na whaali ele komisi o le United States Federal. O le whainga lea ua ta ua le hashing e le lava e pui ai whaamaumaunga. E whaita wafi tangata whainga alue ngā supermarket le Woolworths na solo tite e moi tūlai lua le asona nafi. E whaasanga i o lātou tutongi ma le tūlanga o lātou ngā luenga e lata i le lua se lau whale o loa na awhia i lea fuafuanga na nafi ina ua tāpuni e le vao le sifulu ma le lua i le au hauli na whaalia le whailau tuse o le iuni e tangata whainga luenga Rad Hughes na iei au whainga luenga mai supermarket le Woolworth i au kilani ma safa atasi Bonson B le solo tite e silia mo le sifulu tolu aso o whiangai ma le company.
e whaatitau ila lātou mata upu, peitai ele o tele se ngai o ingal company o whaia, sa ta ua fo ila o whai ngā luenga o lātou popolenga, ili si itia pēa le tūlanga o Sāmoa ngai whaasanga, i au whai ngā luenga i whale o loa. Na whaalia le Woolworths, sa au fo inātu i tangata whai ngā luenga ni si itanga, e le vao le ono te sima le valu pasene, ma le se fulu te sima le tasi pasene i tau sanga e lua, sa whaalele e fo i whaamanianga i a somai, whaapopo livi mo tai me maliwa i se tasi o lātou ainga, ma whaalele e le pa ua tau o loa e o fo inātu au whai ngā luenga, ma sa maalele e whai si itanga se fulu i pasene, i le tau sanga e lua a whelua lua. Ua whaamalo le leipa male green i o niso i Savelina Kasiano. Ona olo lātou te e le pili o le Treaty Principles whaitai na whaalia le i le vaianga whaopwhai le Act David Sāmoa le aiana le pili. Ele o le taimi mua le utama whai e Savelina tau whitangata mai le whaalinga o ni o lātou whinangalo i nisi o ana polisi. O le taimi mua o le tula fono le ana whai e filifili e le tangata e whaamutalo na soifua po le End of Life Choice Act. O le asonga fuana folosi ai i le kapeneta, se pepa o le pili o le Treaty Principles, o ni vaenga whaamai o le whianga inga o le waitangi. E la te le whasela o lima swilta i tai o i Savelina Kasiano, wa saini se tusi whaalawa i tele, o lo wala a waifai pule ina ia te e le pili. Maana whaalauloa le Common Grace Aotearoa, lea tusi, o lo saini i tai o le Katoliko, e Savelina Ingilani, me tutisi, Salvation Army, ma le Vineyard, o le talo sangolo i tono le tusi i whai pule umalava o le palemene ina ia awane i o atu le pili i komiti wha palemene. O Bruce Blested o le tasi na amataina le company telo le Main Freight ma o se tasi o tangata pito sile o na mau o loa New Zealand. I sana whaatala noanga i lunga le leite o New Zealand na ia whaasoa i lana filosofia i winga i pisinisi, loto fisosoani, ma polo kiki, na fisiringia i so na finangalo, po le ase whaailo se tūma se anga leli lei, i tutono fale whai ngālu wenga, o le talia leli i pilionea i le whaafisili, o fale ui e le mama, ona o fale ui i palapala, ele na o le whaina elo po o le le tō mama. Ai o se whailo e ta mai ai, po le ala wale tō lango le tangata whai ngā luenga, ele o mita i o lātou whale whai ngā luenga. Na whaali e Blested, e whaamama lātou whale ui i le whale whai ngā luenga, i taimi o malolonga o tau mawhitanga, e iei uma mapulumu, ma pepa, ma whao e tau waila i o tangata uma, ma o se ato le mawalunga le tōlanga i te tau o na iei tū maa ngā le company. Malana au whai ngā luenga e lata i le tō asfulta siafe, i so o se vaenga o le laulangi, e peona sauna o Blested. Ua whaase fuluono tau sanga o ia whaatau taia le Main Freight, maolo iei bialo na whaanau ngai toi whaawa wai mo le isi whaatau sanga, ina ia mawhaiano o atu le limas fultau sanga o le company. O iai, ai le i whaase e ese, esi lia malta i whaapiliona tā lātu pe maua i le tau sanga le Main Freight, ma o le taimi nei, e lunga ato le fitu te sima le lima, piliona tā la le tau o le company, e whaatau luina pe sile atu fo ilona mawalunga, na ilo le tau o le Air New Zealand. I ta'alonga, walua aso ile i whaatau nuuina lawa le ta'alonga li wao Afghanistan ma New Zealand le ta'alonga kilikiti i le tūpāwa lii. Ma o lea ta'alonga na fuafua e whaia e lata i teli, ma walangalanga ai fo ini whaafisili e winga i le lava tā pena o le malai, sa fuafua e ta'alo ai. Talo ai ona o le saunga le mo awa siasi atu, wa whaamalo si ai Afghanistana e whaia lātou ta'alonga i e tali malo ai la lātou au, ini malai i whafu atu, o le malai le na fuafua e whaia ai, o lo fia le suava i talo mai te munga i le lua vai aso talo vai. Sala watu ni muti e fo lai vaenga o le malai le o le lei. Mwhao ngā fo ini ili te tele wha mango i le malai peitai. Na toi tolo po lava le ta'alonga i le aso ana nafi. Tala Fou ia malisi ufonga le lau moa mo le nei vaenga o le tai ao.